man. When yuh Welcome, welcome back, viewers and subscribers. Bless up unuself, unu know a hold on deh. Yuh see mi, so today video kinda simple, but enjoy it same way. So Pretty Don a talk up some things, seh she nah fi thief again when she get a nice work. Yuh know di style, so subscribe before watching and ting and ting. So see wah gwaan. ICE yuh get di letter from? ICE call, ICE demself. Dem ICE. Bumboclaat. ICE di letter from? Bumboclaat. Link mi. Mi seh ICE link mi pon a letter. Seh, hey, Pretty, gwaan a road, di social a tek it. Bredda, ICE? ICE! ICE link mi, ICE write mi, ICE write mi, a seh, hey, Don, mi hear dem a tell yuh seh yuh nuh have no papers and yuh did a jail like dog weh deh. Gwaan a road. So hold on, let mi ask yuh something. So if yuh think, if yuh so bad, why yuh brave so? Di people dem weh a dash mud pon yuh and dem call up yuh name and trouble yuh. Wah mek yuh nuh call di person name and seh, pussy, ICE, give mi di papers? Mi nah call no bloodclaat stinking mouth gyal name, real dog. Yuh know yuhself. Yuh haffi call bloodclaat name. If a bwoy violate mi, call him name and seh him go suck him mama. I want to. Suck yuh mama. Oh! Suck yuh mama, mama. Wah yuh mama? Yuh think a when yuh did have mi a sleep inna cave? Yuh know, real dog. When yuh see good gyal get pussyclaat bwoy, love good gyal wid bwoy. Yo! Yo! Yuh know how much Benz mi sleep inna bwoy, real dog. Real dog, a whole heap a Benz mi sleep inna bwoy. Yeah, mi friend, yuh know. Yuh know how much time mi come ball. Now mi know, now mi know, now mi know, now mi know. How much time mi come ball? Mi come ball to yuh, dog. Day in, day out, mi ball to yuh, hungry a kill mi inna front a car, bredda. How much time? And watch this. Johnny. Johnny. Mi all nervous, bredda. Mi seh when mi see social, mi nearly drop down. When mi see it, bredda, mi, I swear to God, mi nearly faint. Bumboclaat. Yuh nah go tek out yuh bank account now and get a license? Oh, wow, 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 yeah, dog. Mi tek out one Lexus. Oh, Hero, yuh memba when mi used to come ball yah and tell yuh seh, yo, Hero, mi nah no papers and di gyal nah mek mi get no papers, yuh remember? Yeah. Look pon good gyal. Yuh see why mi cyaan gi Camille bun? Camille a best gyal mi ever fucking nyam. Mi a tell yuh dat. Yeah. Mi seh, bredda, right yah now, as yuh can look in deh, so mi big old dirty work permit in deh, stink and dirty. Just big and dirty and drop a ground like a dog. Fuck out of here. Mi face just bleach out pon it so. Dem mek mi tek out di nose ring, but no nose ring nuh deh deh so. Hot! Hero, mi a work Amazon now, mi tell yuh. Bumboclaat. $15 hour, my G. Yo! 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 Mi top thief! Mi top thief! Mi top thief, 'cause it nuh go pon di Done. When yuh thief. Yo, so when yuh tell di people dem now weh used to bad mind yuh, 'cause yuh got yuh work permit now and yuh have yuh social. I thank you, bye. Bye! Bumboclaat. See it deh, Don? Bumboclaat. Big old 10-hour shift mi have yah now, world dog. Mi feel fi bawl. And weh yuh work? Amazon. Down a warehouse. Down a warehouse. Amazon yuh work now? Down a warehouse, bredda, $15 bloodclaat hour. Mi full out all mi bloodclaat tax return. That's cool. Get out of here! Get out of here. Tax return already? Rich. Yo, bredda, the amount of income. Wah yuh a seh to mi? Tax return already, income already? No, no, it nuh come yet. Mi full out di paper fi get inna next year when mi work, yuh know. Yes. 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 Yuh see, 'cause yuh have social, yuh know. Yuh see, when yuh have social, yuh get fi full out dem ting deh. Yeah. Cause mi see seh yuh happy now, sir. Mi see seh yuh get a social now. Dog, mi all bathe. Mi bathe, dog. Bumbo clat. Hear, mi bathe, yuh fuck, bredda. Mi smell like Tom Ford right now, mi G. Bumbo clat. Frowsy days are gone. Yo, Don, right now yuh see di social weh yuh just get it clean. Yuh nuh have to go out to team up. Clean. Bredda, right yah now, mi waan go tek out a house. Yo, yo, mi a come pick up yuh, we go team up, we go tek out two phone. Right now, mi bredda, I swear to God, my wife is bringing me on the beach for lunch, and then I'm coming right by your crib. Yeah, because that is a congratulation. Yuh have to tek out Connie. Yeah, money. And memba seh yuh mi bawl to every day, yuh deserve it. But mi seh, yuh have money fi go up on di beach and Camille. Yo. Eh? All right then. Cause yuh can't, today yuh get a social in a big blood. Big money, bredda. Mi seh di YouTube jump off quick and nice, and mi pay mi lawyer. Mi lawyer get her money. Hello. Wah yuh seh? Mi lawyer get her money. Bumbo clat. A 20,000 fi mi lawyer inna world, dog. A she mek mi jump out a di dark road, yuh know. Big up yuhself, Stephanie. Yuh a di best blood clat lawyer, bwoy. Wah yuh seh to mi? So hold on, all dem people deh have a pink wall, yuh see class, yuh seh yuh need fi go get yuh papers. Wah yuh have fi seh to dem now? Go suck out unu mother and fuck you, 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 if yuh nuh rate, man. See it deh. Dem put up yuh daydream too. Mi okay, mi have mi W4 right now. Pretty Don, yuh too blood clat lie. Pretty Don, yuh get W4 already? Yeah, mi full it out. Yuh think a W2, and yuh get four? No, yuh full out di what? No, a want I-9 mi full out fi Amazon deh. I-9. Bumbo clat. Weh yuh have fi put down di whole a yuh social, my G. So all a who did a talk now, mi know what is social. Go suck. No, mi think a di W2, but yuh got a four. So mi a wonder why yuh work with Pretty Don. Why yuh really a go with? A want I-9 mi full out. I-95? Or something like that. Bredda, yuh know, mi nuh just get social, mi nuh used to it. A true, we can't beat dem way deh. A true, we can't beat dem way deh. Cause they just a W4 and a W2. Yuh see mi a seh? Yeah. Yeah. So here we go. So how we W? So which one a W2? Which one? A which one a W2? When yuh get in a mail, when yuh file fi yuh tax. When yuh file fi yuh tax return. A want I-9 form mi full out. Mi nuh get nothing off a dat yet. Mi just full it out. But when dem seh yuh have pickney or yuh married or yuh single or yuh siblings, wah yuh put? I am married. So yuh a go start file fi Camille because yuh know yuh a man inna relationship. No, a mi wife a go file fi mi, dog. A she a head a di household. So Pretty Don, or yuh a suck Camille pussy as di man, or yuh mek Camille have it, a put on di skirt and di run it out? Him nuh deh yah longer than mi, dog. Now him must have. Dat nuh seh Pretty Don. Don't come a bumbo clat room and do wah room dem do. I want tell yuh, yuh got Irish and wear skirt. No, Pretty Don, yuh can't do dem something. Alright, alright, alright. Mi a go file it. Mi a go file it, 'cause mi a di man. Yeah, dog. A yuh a man, a yuh a